Sam 40. Phatna la. David la. Toupa ka ngakngak a, aman hon ngeingaih a, ka kikou a zata hi. Manthatna kokhuk akipan, buannawi diadua apan hon kaikhe tou a, huchiin ka khe suangpi tungah a nga a, ka kalsuante a hihkip hi. La thak ka kamah a hoh koih a, i Pathian phatna. Mi tampiin huai a mu ding ua, a lau ding ua, Toupa a muang ding uhi. Toupa a muanna nei kisatheite leh thuzuau akipan kikhemkhe mi a hampha hi. Toupa ka Pathian aw, nang thillamdang na hihte leh koumau lam a hon ngaihtuahnate a tam mahmah a, huaite na ma ah hihlat zoh vual ahi kei ding. Kithoihna leh thillat tungah kipahna na nei kei a, ka bilte na hon honsak ta a, halmang a thillat leh khelhna dinga thillat na phut kei hi. Huaitakin ken ngaiin ka hong pai hi. Laibu zial ah ka thu gelh ahi. Ka Pathian aw, na deihlam hih akipan lamtak, na deihlam hih ka kipah lamtak ahi, ahi, na dan thu ka lungtang ah a om gige hi, ka chi a. Kikhopna thupi takah diktatna thu hoih ka tangkoupih a. Toupa aw, ngaiin, ka kam ka it kei ding chih na thei hi. Na diktatna ka lungsim ah ka im kei a, na ginomna leh na hotdamna thu ka tangkoupih zaw ding. Na zahngaihna leh na takna kikhopna thupi tak a mite lakah ka sel kei ding hi. Toupa aw, na lainatna ka lakah it kenla, na zahngaihna leh na takna in hon humbit gige in. Panpih dinga thumna thil hoihlou sim zoh louhin hon um suak a, ka thulimlouhnate'n hon delh pha a, huchiin ka dak thei ta kei a, huaite ka samzang sangin a tamzaw a, ka lungtang tawl a tawl ta hi. Toupa aw, hehpihin hon humbit inla, Toupa aw, hon panpih dingin kinin ka hinna hihmang tum a, zongte zahlak leh zumtakin om chiat uhen. Ka siatna tunga kipakte kik nawnin hihzumin om uhen. Awi hang e, awi hang, chite zahlak ziak un a mangbang takin om uhen. Nang hon zong tengteng nangmah ah nuamtakin kipakin om uhenla, na hotdamna itte Toupa phatin om hen, chi gige uhen. Kei zaw genthei leh liangvai ka hi a, himahleh Toupan a hon ngaihtuah a, nang hon panpihpa leh hon humbitpa na hi a, ka Pathian aw, sawt hal mahmah ken.